Syalom ras mejuah-juah ras salam merdeka man banta kerina. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, sebab iberekenNa denga kesempaten man banta kerina si pulung i bas ingan enda dem alu keriahen ukur. Si nihamati kami, man kam Ketua Merga Silima se-Barelang tah pe mewakili, bage pe Ketua PMS se-Kota Batam tah si mewakili, ikataken kami bujur i bas kerehenndu, i ja ndai lit akapndu pengalo-ngalo kami si la bagi ukurndu, i jenda kami selaku panitia mindo maaf man bandu, enda labo isengaja kami, janah enda dalan kami erlajar ku depanna. Bage pe la kami lupa ngataken bujur man kam kerina penasehat perpulungen Kecamatan Kuta Buluh se-Batam si enggo ikut mendukung acara ulang tahunta enda. Selanjutna, i bas acara ulang tahun si pe-25-ken enda, ate kami nuriken garis besar riwayat sejarah perpulungen enda, guna jadi inget-ingetenta kerina perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Batam pertama kali ibentuk tahun 1996 i Pandan Wangi oleh piga-piga orang tuanta si merantau i Pulau Batam paksa si e, alu ersada ukur mewadahi turang seninanta si berasal dari Kecamatan Kuta Buluh si mole nari, si merantau ku Pulau Batam enda. Bage pe guna ertedeh ate ras saling mendukung i perlajangen, e maka ibentuk perpulungen si igelari Perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Batam. Janah kenca ibentuk, ilakoken me perjumpaan sebulan sekali mulai tahun 1996, si enggo berlangsung asa gundari selama 25 tahun. Enda kerina la terlepas i bas peran kekompaken kerina anggota ras andil ketua perpulungen si enggo mbabai perpulungen enda asa gundari. Guna inget-ingetenta kerina tentang sejarah perpulungenta enda, i jenda kami ibacaken kami pejabat ketua perpulungen mulai ibentuk perpulungen enda ngasa gundari. Sentabi kami man kam orang tua kami, igelari kami. Si pertama, ketua perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole, e maka Perlindungan Perangin-angin. Si peduaken, jenda kin Perangin-angin. Peteluken, Sempa Ukur Sebayang. Peempatken, Hormat Purba. Pelimaken, Iramsa Tarigan. Penemken, Umar Surubakti. Pitu, Petrus Surubakti. Pewaluhken, Madita Tarigan. Si pesiwahken, Jonathan Perangin-angin, enda ketuata si gundari. Melala ikataken bujur man bandu kerina orang tua kami ras keluarga si enggo mempelopori menaungi perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Batam si jadi kebangganta. Alu perpulungen si bentuk enda gundari kami masyarakat Kecamatan Kuta Buluh i Pulau Batam banci pulung ras memiliki wadah ingan kami arih-arih guna si mehuli. Kerina riwayat enda ndai, adi sinen ku tahun 2022 enda, perpulungen enda enggo genap umurna 26 tahun. Janah situhuna umur 25 tahun i bas tahun 2021 tahun si lewat. Perban situasi pandemi COVID-19, kita la banci erban acara perayaan Pesta Perak, janah gundari me sirayaken ulang tahun si pe-25-ken. Seterusna, la kita lupa, kerna paksa enda kita merayaken hari ulang tahun RI ke-77, ke-77 tahun. Tetap sitotoken negaranta enda banci lebih mensejahteraken kita kerina warga negara Indonesia. Sidukung upaya pemerintah Indonesia guna membangun Kota Batam enda, janah raduken pemerintah pe membangun kuta kemulihenta i Tanah Karo, terkhususna Kecamatan Kuta Buluh si mole. Terakhir, man banta kerina anggota perpulungen, enda me kata i bas kami nari panitia, i jenda aku selaku ketua panitia Pesta Perak hari ulang tahun ke-25 tahun perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Batam ngucapken selamat ulang tahun man banta perpulungenta, bage pe selamat merayakan Pesta Perak. Alu semangat kidir sadanta sesuai moto perpulungenta, aku kap kam, kam kap aku, arih maka tembe, Adi lit kekurangan i bas kami nari panitia, enda ras sentabi kami man bandu kerina, i bas kekurangan ras kinilabeluhen kami. Si barenda me kata i bas kami nari mejuah-juah, salam merdeka ras salam sehat banta kerina. Bujur. Maka mehuli kap kami man kam ketua si terpilih gundari, walau pe ketuanta merga Silima denga reh, e maka erti maka makana tambahindu saja kata pengalo-ngalo enda lebe, akap kami maka mejile. Oh, selamat ning kami man kam ketua merga Silima sekota Barelang, bage pe perwakilen PMS sekota Batam, mejuah-juah man banta kerina, bujur i bas kerehenndu. Selamat datang man bandu, Ketua Merga Silima Kota Batam. Jadi si enda kami lit si kekurangen kami, kesalahen kami i bas panitia, kepeken undangen si bereken kami man bandu, undangen acara HUT Perak. Labo kepe lit je tama kami kerna pelantiken. Tapi si enda ndai enggo isiapken kami kerina peralatan untuk pelantingen, gelah kam sebagai Ketua Merga Silima Kota Batam, harapken kami nda kam ngelantikca bage. Jadi enggo nda aku ngerana perwakilen ras Abang Petra, ia i Medan sangana, maka kami la beluh, sebabna ruh nina kam bandu undangen hanya untuk menghadiri. Tapi si enda nungkun nge enda kami, mumpung banci gelarna kita pulung bagenda, mindo gelarna arah meteruk rukur kami man bandu, man kam Ketua Merga Silima Kota Batam, bicara bas la gia bagi sura-suranta ndai, ban kami man bandu, bicara gundari kam ngelantikca gua kira-kira, Ketua. Banci. Adi bage, enggo merandal. Jadi gua kira-kira, ja kam ndai panitia. Bicara si ban lebe acara pelantiken maka bereken kata sambutan ketua perpulungen, gua akapndu. Mejile, adi bage man kam, man bandu, Ketua Merga Silima Kota Batam, nangkih pentas kam gelah sibenaken acarata. Gelah gelarna untuk ngatur waktuta, sekali penangkih kami kam ras Ketua PMS Kota Batam. Nangkih kam gundari. Oh. Aduh. Kita menyaksikan, kita seri ras penasehat. Oh. Jadi, gua kira-kira ndai, Bapak Egi? La lit. Oh. Hah? Oh, kam kena kerina panitia arah lebe, pengurus gelarna arenda. Jadi bagenda sada ketua, engkap kenda kam, kami da kam nguda denga kerina. Kepeken panitia enda lupa catatan gelar-gelar. Jadi, mumpung lit tulis kami, enda sa gua akapndu ia ketua. Agi gua si bas. Adi bage enggo acaranta, kesalahen tang enda, sentabi kal kami ketua. Susunan pengurus. Ja kam ndai, Mama Mekal. Tolong enda, buatndu sada bekabulo, maka sangkatkenndu man Ketua Merga Silima Kota Batam. PMS lah. Saja. Enggo? Ah, enggo banci. Dah. Periode kepiga enda? 2022 sampai 2024. Jadi man kam ketua perpulungen, maka sangketkenndu ose ku ketua marga Silima Kota Batam, enggo banci laksanakenndu. Jadi selanjutnya enggo banci si terusken ma bage. Jadi gundari enggo banci ketua lanjutken pelantikan. Mari radu ras kita ngikutisa pelantiken pengurus perpulungen Kuta Buluh si mole i Kuta Batam enda. Enda ilantik kami, janah kari SK pelantikenna menyusul kirim kami kari ku sekretariat perpulungen Kuta Buluh si mole. Menimbang dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan kepengurusan perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Kota Batam dengan susunan kepengurusan sebagai berikut. Ketua, Jonathan Perangin-angin. Tepuk tangan. Wakil Ketua, Horas Sembiring. Sekretaris satu, Christian Saputra Ginting. Sekretaris dua, Rahmat Sinulingga. Bendahara, Purnama Deni Beru Perangin-angin. Wakil Bendahara, Elia Nora Beru Perangin-angin. Humas, Junianto Sebayang. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan apabila di kemudian hari ada kekeliruan akan diperbaharui, ditandatangani oleh pengurus Merga Silima Barelang, Ketua Thomas Sarita Sembiring, Sekretaris Petra Tarigan. Bagenda bunyi keputusen pelantiken i bas kam pengurus perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole se-Kota Batam. Bujur ras selamat bekerja. Yah, maka mehuli akap kami, maka man kam ketua si terpilih, si gundari gelah alo-alondu kata ketuanta ndai, merga Silima se-Barelang. Bujur. Bujur i bas kesempatan enda. Pertama lebe, puji Tuhan si ucapken i bas berngi enda banci denga kerina acarata terlaksana alu mehuli. Mejuah-juah, salam merdeka. Kami perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole mengucapkan selamat datang man bandu, Ketua Merga Silima, Ketua PMS, tamu undangan, teman kami, keluarga kami si enggo banci hadir i bas ingan enda, bage pe man banta anggota perpulungen ras kerina kam penasehat. I bas ngerayaken Pesta Perak ke-25 Perpulungen Kecamatan Kuta Buluh se-Batam. Tek kita enda maka campur tangan si Dibata melalui panitia si enggo mereken waktu, tenaga ras pikiren. Si la erlatih-latih ngarak-ngarak persiapen acara enda, mulai rencanaken nari seh sagundari. Enda kerina la lepas i bas dukungenndu kerina anggota perpulungen, i bas materi ras totondu kerina. Kami selaku bagian perpulungen enda merasa bangga. Engkai? Si pertama, umur perpulungen enda enggo 25 atau pe 26 tahun. Banci asa enda gedangna umur perpulungen enda, poin penting si akap kami e mekap kinirsadan arih. Adi la ersada arihta, enggo ndekah perpulungen enda bubar. Si peduaken, bagi si idah i bas menyelenggarakan acara enda, persiapenna labo kitik, janah pe perpulungen i bas enda, poin pentingna adalah e mekap kebersamaan ras kinirsadan arihta. Janah ngatakenca kinirsadanta arus tetap jadi landasan utama bas perpulungen enda. Adi nin situasi si gundari, perpulungenta enda mayoritas e mekap keluarga. Minim kal muda-mudi i bas anak Kecamatan Kuta Buluh si mole si bergabung. Tapi sieteh piga-piga muda-mudinta bas Batam enda. Jadi kita selaku orang tua i bas Batam enda, adi lit anakta enggo muda-mudi, tamat SMA, suruhndulah ia masuk jadi anggota perpulungen. Bergabung, generasi muda si gundari enda banci jadi penerus perpulungenta, bage ka pe i bas ulang tahunta ke-50 pepagin, bagem arapenta. Jadi enggo banci enda sada visinta untuk mengajak muda-mudi masuk perpulungen. Seterusna man bandu kerina tamu undangan kami, teman kami, keluarga kami, bujur i bas kerehenndu kerina. Siaturken waktuta kari guna ngerayaken acara enda alu meriah ukur. Akhir kata, kataken kami man bandu panitia si enggo erlatih-latih mereken waktu, tenaga ras pikiren. Enda kerina arah Dibata nari si ras mulih man bandu, gelah murah rejekindu, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Tidak lupa kami mengucapkan terima kasih kepada pihak warga dan tokoh masyarakat Buana Center Park, personel petugas keamanan, penyedia sound system, pemain keyboard, dan seluruh jajaran yang sudah mendukung terlaksananya acara ini. Sibarem kata bas kami nari, selamat ulang tahun ke-25 Perpulungen Kecamatan Kuta Buluh si mole. Selamat merayakan pesta perak. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Jadi, man kam pengurus ras ketua enggo banci nusur jenda sentabi kami, maka ketua merga Selima mereken sada sepatah dua kata, bage pe sekalian kam ras ketua PMS. Jadi man kam, man bandu ketua merga Selima, maka gundari panggongndu, maka berekenndu sepatah dua kata guna untuk perpulungen Kecamatan Kuta Buluh. Ya, bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berngi mejuah-juah man banta kerina. Sinihamati kami, kam orang tua, penasehat perpulungen Kuta Buluh si mole, si lit i Kota Batam enda, sinihamati kami, kam pengurus perpulungen Kuta Buluh si mole, si e denga ndai ilantik kami guna nerusken dahin-dahin si mulia enda, terkhusus man kita si reh i bas Kuta Buluh nari. Sinihamati kami kam pengurus DPD Pemuda Merga Selima Kota Batam, bage pe rikutken ras PC-PC si lit i bas ingan enda. Sinihamati kami kam teman-teman kami, pengurus Merga Selima Kota Batam. I bas paksa enda hadir ras kami, ras anak kami Armada Pangin-angin, ras sinikelengi kami kam bapa nande turang ras senina, si la banci ibelaski kami, igelari kami sada persada. Sekali nari isapa kami kam kerina mejuah-juah. Mejuah-juah. Ya, man bandu anak beru kuta Kuta Buluh enda, adi lit denga kerinakan, man kita sekenari enggo kuakap melihe, maka lenga lanai ndarat soranta. Ma bage dage? Adi idah kami, perpulungen Kuta Buluh enda salah sada perpulungen kuta si metuana i Kuta Batam. Enda me kuakap kami si metuana. Adi la kami lupa ntah pe silap, ketua pemena jenda kin almarhum ntah sempat gerak la kuteh. Oh ya, perlindungen. Mama Lindung Perangin-angin. Em aku, mama jenda kin. Enam 25 tahun si lewat. Janah perpulungen Kuta Buluh enda termasuk perpulungen si la peltep-peltep pengurusna. Tepuk tangan lebe man Kuta Buluh. Ertina kai? Seh sibarna lit usur pengganti kepengurusen. Seh sibarna tep-tep periode lit usur periodisasi. La pernah macat. La lit kang perpulungen Kuta Buluh e, tangtangna panteki me kin, erbolo-bolo je gendang e. Lenga ka lit 3 bulan pe, pengurus e pe lanai ka teridah. Bage ia. Adi ning kami arah kuta kami ah, semangat-semangat pagasing. Sanga cendeh e ia, e lanai terturiken. Tapi enggo ka la ka ndekasa pe kin. Ya, enggo ka mendaramen pe pengurus enggo lanai teh ku ja mendaramen. Tapi adi Kuta Buluh e tuhu-tuhu memang seh asa gundari luar biasa, la pernah peltep-peltep, janah tetap lit usur kegiatenna tiap-tiap tahun. E maka man bandu kepengurusen perpulungen Kuta Buluh, ndai man impal kami Gantang, Bapak Justin Perangin-angin, maka jadi pengurus enda da kam metahat-metahat menukah. Metahat la kenca ersada arih. Menukah adi ersada. Jadi da kam si menukah e la ban. Si menukah e la ban. Uga maka menukah bage la ban. Ula uga maka metahat bage ituriken, uga maka menukah bage la ban. E maka man banta pe kita si Kuta Buluh nari, situngkat-tungkat, situmpak-tumpak pengurus e. Ula kari ia, enggo kenca sipilih jadi pengurus me kin, enggo ka siban bagi ranting kerah. Mau tentu ranting kerah, katakan kenca me kin, ranting kerah e sudah rami jukjuken. Ola bage. Harus situngkat-tungkat. Harus isampati pengurus e. Adi akap kami kerna si enda kam, si arah lebe, enggo bage musuh ajarkenna man kerina perpulungen ntah pe pengurus-pengurus si nguda-nguda denga i bas Kuta Buluh nari. Aku secara pribadi, ertina, ya, tetap kal kuteh uga kecibal perpulungen Kuta Buluh enda. Aminna pe aku labo anak Kuta Buluh. Tapi nterem kam kutandai si Kuta Buluh nari, janah tuhu-tuhu memang perpulungen enda perpulungen si enggo metua i Kuta Batam enda. Jadi bagem ning kami man bandu, pengurus bage pe perpulungen Kuta Buluh, selamat kam ndahiken dahindu, selamat ulang tahun perak perpulungen Kuta Buluh. Iakhiri kami alu sada pantun nina bagenda. Reh nembah alu jari sepuluh. Ula lepak adi erkalimbubu. Cakep. Mejuah-juah perpulungen Kuta Buluh. Hut perak Dibata si masu-masu. Tepuk tangan. Oh. Iya, mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur. Pertama-tama, sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas berngi enda, enggo ka kita banci pulung i bas ingan enda lit i bas mejuah-juah. Jenda tedis kami i bas gelar Dewan Pimpinan Daerah Pemuda Merga Selima Kota Batam, Enda ngataken bujur man bandu panitia, enda sada kehamaten man kami, banci undangndu kami bas ingan enda pe lit, waktu kami pe enda situhuna dahndu perban ndai lit ka acara piayu. Jadi enda bagi kami ndai maka bagi agak terlambat ndai kami seh. Jadi sentabi kami man bandu kerina, bujur i bas undangenndu lebe perlebe. Jadi sinihamati kami kam, panitia bage pe orang tua i bas penasehat perpulungen Kuta Buluh si mole, sinihamati kami kam pengurus Merga Selima Kota Batam atau pe Ketua Umum Merga Selima Kota Batam, bage pe kerina kam sangkep nggeluh perpulungen Kuta Buluh si mole, kalimbubu kami, sembuyak kami, bage pe anak beru kami. Jadi jenda kami erbelas i bas gelar pemuda Merga Selima, jadi ngataken selamat kami man bandu, i ja i bas kentisik ndai enggo ilantik pengurus perpulungen Kuta Buluh si mole, enda kami bas gelar pengurus pemuda Merga Selima ngataken selamat sekali nari man bandu, tetaplah ersada arih, muat si mehuli bagi temandu ndai, aku kap kam, kam kap aku, arih nge maka tembe. Jadi memang sada kinirsadan maka banci ilakoken kai pe sura-surata. Jadi kami pe i bas si nguda, i bas pemuda, harapen kami bagi kuan-kuanndu nde kang. Kai pe ninta dahndu adi la ersada arih dahndu la banci kai pe tembe. Jadi harapen kami si nguda, ipindo kami kang nde ate kami, tapi enggo nde lit belasken ketua si terpilih. Harapen kami apai lit anak-anakta, marilah ajukndu ka gelah banci ka bergabung ras pemuda Merga Selima. Jadi waluh kecamatan enggo ibentuk kami, baik Sekupang, Batu Aji, Sagulung, Tanjung Piayu, bage pe Bengkong Batu Ampar, Lubuk Baja, Batam Kota. Jadi mbue rencana kami si nguda enda mbahan-mbahan program, tapi enda langa kami pang nurikenca, janah ke depanna pagi dalam waktu dekat iundang kami ka kami bas pelantiken kami pemuda Merga Selima. Jadi sekali nari kataken kami selamat man bandu pengurus si enggo terpilih, bage pe selamat Pesta Perak si pe-25-ken. Enda sungguh luar biasa, payo bagi kata ketua umum ndai, kami jenda 24 tahun denga, ertina si jumpai kami kam denga nge enda si metuana, payo bagi kata ketua umum ndai. Jadi, ya, harapen kami, kam orang-orang tua kami, tetaplah jalinndu komunikasi ras kami si nguda, gelah kami pe banci ersada arih si nguda enda, tetap kita sada arih guna muat si mehuli i bas kota Batam enda, terlebih kita kalak Karo. Soalna kita labo nterem, tapi adina sipersada arihta kai pe banci silakoken. Enda me kap kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Bujur, bujur. Ya, man kam perkolong-kolong kami, temanindu Aron, lit sada nari si la lit pasangenna. Ya, enggo banci benahindu. berasa Mama Biring ya, si berasa Mama Biring. Tangtangna barenda kita jumpa duana. Mis kal nge ngaloi pusuhku baba man bandu. Enda kal gundari kita enggo ersada. Pas kal kuakap aku bagi si jumpa ras Dibata. Kam kepe bana teman geluhku, kam kepe inganku asa metua. Nterem kuidah kade-kadenta, ula pagi si ban ia kecewa. Kai pagi bana kata tenahna, ras kita duana ndahikenca. Sayangku sayang, aku sayang Mama Tigan. Sayangku sayang, paling sayang man bandu. Sayangku sayang, paling sayang Ma Tigan. Ula si kitikna, Bang, aku dapet 20.000 kangkak kena banna. Ih, ngalah siakap. Sayangku sayang, paling sayang Ma Ginting. Sayangku sayang, paling sayang man bandu. Sayangku sayang, paling sayang Ma Ginting. Sayangku sayang, paling sayang man bandu. Ea, apai nari kam si rende ya? Adi terusken kari ku jah ntah dekah seakan lagu eteku. Nggo me serser man bandu Mama Nangir, Mama Biring, me bage. Langa di. Ue. Oi, kam ketua. Abang ketua. Abang ketua. Kam. Apai nari kam si rende? Lanai lit nina, Bang. Oh. Jadi salihken kami ketua. Ya, salihken aku.